siempre preocupada de los demás. Tiendo a mí misma a rechazar, victimada por mi propia sociedad. Sin ningún ánimo de existir, desdicha, tristeza y soledad. Mi cabello blanco lo haré pasar, solo por algo que yo no elegí. El juego de reino es así, siempre algo lejos se lo iba a orar. En el viejo árbol tenemos que estar, no sé si Dios me pueda escuchar. Pero así rezo mi dignidad, sigo en la vida de soledad. Con tristeza hasta llorar, me pregunto si alguien podrá querer un poco de mi amistad. Sin duda no la fui a salvar. Nuestra historia comienza acá. Esas diferencias se hacían notar, más nos parecía no importar. Muy poco tiempo solo le tomó, fácil mi confianza se pudo ganar. Nunca conocí a una chica así. Hermoso cabello le debe vivir, todos los hombres no le daba su amor. Por su sonrisa y agradable voz, porque tan amable con alguien como yo. Hacerme burla, ¿acaso es su intención? Es que no lo ves, yo soy inferior, o al menos es lo que pienso yo. Me tomaste y la verdad tú me hiciste ver, y recuerdo lo que me dijiste. No lo eres sin conocerme, una bendición, y sin pensar. Eso no importará, pues a mi lado tú estás. Esa felicidad nadie me la quitará. Y comenzamos a vivir en la ciudad. Siempre busca solo tú y yo. Me esforzaba tanto como tú. Una comediante nos contrató para servirme en su mansión. Y una vida digna se nos ofreció. Ya verás que no es incómodo. Un día uno que nos vino a visitar, el azul lo hacía de notar. Su presencia había que nuestro destino nos ha de cargar. Se enamoró, creo que desde lejano a su país. Tan enamorado que debió rechazar a la princesa de la hora nación. Sin duda se desatará enorme mal, y así fue, se dio una orden. Las mujeres deben hacer de aprenderse, así que ir matará. Victimada por mi propia sociedad, sin ningún ánimo de existir. En una cápita me tocó vivir, en el puerto a la orilla del mar. Ahí sonaba un fuerte rumor, que esa malada a fin murió.
Justo la línea que unirá. Junto a la orilla del mar. Sin una nueva familia salvar. Nuestra historia corre paca. Esas infelizas se hacían notar. Más nos parecía no importar. Y un poco tiempo solo le tomó. Fácil confianza se pudo ganar. Por favor, esa venganza no la debo tomar yo. Espero verla o tener perdón. Sé que no basta una disculpa, pero esa chica me recuerda a mí. Mucho, mucho antes de conocerte a ti. Muy sola y triste se debe sentir, sin ningún ánimo de existir. Esa chica ha mejorado en todo. Antes no podía hacer nada, de nada. Con cocina, postres maravillosos, brioches, flanes y ricas empanadas. Aún recuerdo ese encuentro. Algo me detuvo aquel momento. Con la fuerte y blanca presencia. Y ese chico, ¿quién sería?